Nĩweethĩwa wĩ wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩ kwa vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Teresia Mwende, na tiamba ũkũnenga ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Rais ndio amepandisha mishahara ya wafanyikazi. Hiyo ni kitu ya muhimu sana, lakini yeye akipandisha mishahara, namuuliza na yeye aongeze pesa kwa kaunti. Ngavana Wavinya kũkathĩĩa ĩtambya ya President Ruto kwongela athũkũmi ma silikalĩ mũsaala ayenda kaunti syongelwe ilovia. Hatutakubali Rais Uhuru Kenyatta atukanwe. Tukiona hii jamaa ametuweza, tutaita Uhuru Kenyatta akuje atusaidie. Hatujafika hapo, saa hii mimi namuweza peke yangu. I'm okay with my colleagues. Rigathi Gachagua kũendeea kũtetea Uhuru ayasya maemeewa makamwĩta amatetheesye kwĩnũkya Ruto. Kenya hii, tutabadilisha Kenya hii kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ile hatuwezi kufanya ni makelele, siasa, matusi, chuki. President Ruto kũthingĩlĩla kwaĩlya nthĩ ya Kenya na maendeeo ayasya ndeũkũna ũteti wa kĩmena. Ome, serikali ya Ruto, ti andũ Akamba. Sisi hatuna uhasama na Wasomali. Retaliatory attacks must stop immediately. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, ũsũngĩo mwĩthĩanu kũendeea kũmanthwa kũmina kaũ katĩ wa mbaĩ ya Kĩsomali na Akamba. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya twambĩlĩlye na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Rigathi Gachagua easya maemeewa makamwĩta Uhuru Kenyatta amatetheesye. Nũkwona Uhuru akakwata kana akwata mbau ũlei ta makamũsinda President Ruto 2027? Rigathi Gachagua easya maemeewa makamwĩta Uhuru Kenyatta amatetheesye. Nũkwona Uhuru akwata mbau ũlei ta makamũsinda President Ruto 2027? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ nĩtwĩtha twĩosa ũsũngĩo nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na tĩilika nthĩnĩ wa vilingi nĩ kana ĩtina wa President William Ruto kũtangaasa mũthenyanĩ wa Labour Day athũkũmi ma silikalĩ kwongeleelwa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa yĩana kya mũsaala woo, ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwamũkathĩa President aimũkũlya ongelange ilovia ila ivathĩawa kaunti nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma maendeeo na kũvikĩa isionĩ sya ndũanĩ. Aneeneie ndeto ii kanisanĩ wa Katoleki wa Marymount Mavoko, vala eĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi, o tondũ Boni Mũtĩsya ũkũtũelesya. Mwandu Wavinya Ndeti aikatha President William Ruto nũndũ wa ĩtambya yake ya kwongela athũkũmi mũsaala va Kenya. O ta ũu nĩwenda President kũĩkĩĩthya kana silikalĩ sya mĩtiũko syĩ na ilovia mbĩanĩu kenda kũtetheesya kũkĩlya maũndũ ma ũthũkũmi o vamwe na mĩlati ya kĩmaendeeo kwĩ ene nthĩ isionĩ syonthe sya ndũanĩ. Kuna mambo yamefanyika, Kalonzo, nataka kumshukuru Rais, ndio amepandisha mishahara ya wafanyikazi. Hiyo ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu maisha ni ngumu sana, lakini yeye akipandisha mishahara, namuuliza na yeye aongeze pesa kwa kaunti, kwa sababu akipandisha na akatae kutuwekea pesa sisi kama magavana, hii pesa ya mishahara sasa itakula pesa ya development. Akiongeza mishahara na sisi atuongezee ile percentage yetu kama magovernors, ndio tuweze kufanya hata development katika kaunti zetu. Hiyo percentage ni sawa, tunafurahia, lakini na sisi tupate pesa ndio maendeleo iweze kuwa mengi katika kaunti zetu, because without money we cannot have any development. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, aikũlya ateti kwĩthĩwa na mũuo na ndaĩa ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. O ta ũu nĩwamakũlya amũika kũeka ũtũmĩka kũvalany'a kana kũtolonga mũuo nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti na kũnenga ateti ĩvinda yĩanĩu ya kwĩthoosya na kũmatavya kĩla mamaĩte. Tuombe viti kwa heshima, si ndio? Tuombe viti kwa heshima. Mimi hamtasikia nikitukana mtu, and I don't have that time. And you have never heard me abuse anybody. I don't have that time. Yeah? Kuja uza sera zako, ambia watu vile unataka, ukimaliza utoke ufanye nini? Uende. Na usiende kuharibu mkutano ya mtu. Kama hutaki mkutano ya mtu, usifanye nini? Usiende, si ndio? Wacha mtu aite mkutano yake, aongee, akimaliza afanye nini? Aende, si ndio? Mwamuzi ni nani? Mwamuzi ni mwananchi. Na nyinyi wananchi wa siku hizi, hapo wako sawa. Hapa nyinyi mko sawa, mnajua wale wanafanya kazi na wale hawafanyi nini? Hawafanyi kazi. Ũneeni ũũ ũkwata mbau nĩ Bishop wa kanisa wa Katoleki ndayosisi ya Masakũ Norman King'oo, nake ũla wamenda ene nthĩ kwĩthukĩĩsya atongoi onthe ala mekũnĩa maleve na kumya mwamũlo wa ĩlevenĩ ĩvinda ya ũkũna kura nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteelwe mwaka ũkĩte. If you don't want to listen to anybody, you just stay at home. Make your decision. We are educated now. If they come and give you money, take and go. Akukupea risiti. Many of us are going through very difficult times, eh? Chukua enda ununulie watoto unga. When time comes, go and vote for whoever you want. It's a secret ballot. That's what will change. Hauna deni na mtu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwaneenea ĩvithũkĩa ya ndeto ya oyu mĩtũkĩ ya mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩ atongoi ma Kenya Kwanza aimakũlya mamũnenge ndaĩa. Aineenea kanisanĩ wa PCEA Ilasit, Kajiado South, kauntinĩ ya Kajiado, Gachagua nĩwasya kana Uhuru ena ũthasyo wa kwĩneeny'a na kũkomana na ene nthĩ vamwe na kũtetea ũthũkũmi wake. Aimũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkwĩta kũkonya maminista ma ODM nthĩnĩ wa ũteti wa syama. Ayasya kĩĩ kĩyaĩlĩte kũtwaĩĩw'a mwaka mweũ. Ena maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũtetea ũla waĩ president wa kana wa nthĩ ya Kenya Uhuru Kenyatta ĩtina wake kũelew'a ndeto mbai sya kũmũvindĩthya nĩ imwe sya ndongoi silikalĩnĩ imwenda evetane na maũndũ ma ũteti. Na nyinyi vijana ya Ruto muache kutisha Uhuru Kenyatta ati mtatoa marupurupu yake ati akiendelea kuongea. Uhuru Kenyatta hapana maskini. Hata mkiondoa marupurupu, Uhuru Kenyatta ataendelea kukula na kukunywa. Si Uhuru ako na mali yake? There's no problem. Don't intimidate the retired president that you can withdraw his retirement benefits. Gachagua aineena e kanisanĩ wa PCEA Ilasit, kaũndĩnĩ ya Kajiado, nĩwawetaa kana mũsumbĩ ũsu wa tene e na haki ya kũneena ĩla woona mavũthi ma ũtongoi silikalĩnĩ ĩla yĩvo. Wawachane na Rais Uhuru Kenyatta. Because Rais Uhuru Kenyatta aliwachia wewe William Ruto nchi ambayo imesimama. Siku Uhuru Kenyatta amekuweko, Linda Mama ilikuwa anafanya kazi. Si ndio? Edu Afya ilikuwa anafanya kazi. Watoto wa university walikuwa wanasoma. Mashule yalikuwa anapata pesa. Hatukuwa na wahuni wanasumbua Wakenya. The country was up and running. Within 4 years, mumeharibu kila kitu. Sasa nyinyi mnatukana Uhuru Kenyatta kuliko muambie Wakenya, how will you fix what you have messed? SHA is not working. University finance model is not working. Uhuru Kenyatta left the country when all these things were working. Ndongoi ĩno nĩyawetaa kana nĩkwĩthĩwa imantha ũtethyo wa kwaĩlya ũtongoi kuma kwa Uhuru Kenyatta, na vala we na aatĩĩi make methĩwa maimũsesea mũsumbĩ ũũ wa tene kumanwa na kaũ mwai wa ndongoi ila iteenda ailũnga ũtongoi wa President William Ruto. We'll call President Uhuru Kenyatta from retirement to come and help us to fix this country and get good governance. We shall do so. Na mimi nitaenda mpaka kwake nimwambie, "Kuja, Rais, saidia sisi." Lakini saa hii hakuna shida. Uhuru Kenyatta apewe nafasi apumzike na asipigiwe kelele. My brother Uhuru Kenyatta, hapana uziwa uoga, hapana nunua uoga. Uko na haki ya kikatiba kuongea mambo ya Kenya. Rais Uhuru Kenyatta, uko na haki ya kusema vile Kenya inatakiwa kukaa. Usitishwe na mtu yeyote. Mimi Riggy G na jeshi yangu tunatosha kulinda Rais Uhuru Kenyatta asitishwe, asibabaishwe. Rigathi kavindanĩ kau nĩwaweta kana akethĩwa ĩlevenĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027 ayĩtye kĩvĩla kya ũpresident, na vala walũlũmĩĩlya kana ndongoi sya ngalĩko ya ũlei syĩ vamwe na iyĩsa kũaanĩka. Watu ya DCP wameniambia nipiganie kiti cha urais na niko hapo. Lakini tungetaka tuambie Wakenya wasikuwe na wasiwasi. Sio kusema kusimama kwangu inaweza gawanya upinzani. Sisi tuko wengi sana. Mimi nina matumaini na ninaomba wateue mimi. Naona nimetosha. Lakini kama haitawezekana, isemekane ni mwingine, ndio tuweze kutoa huyu jamaa, mimi nitamuunga mkono. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Tũisonga na mbee nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwathana kwaĩlya nthĩ ĩno ya Kenya kwa mĩlatĩ ya maendeeo ala meũtethya ene nthĩ. Aiweta kana ndeĩsa ũkũna ũteti wa kelele na kĩmena. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Githumu kũya kauntinĩ ya Murang'a, Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana vaina vata wa siasa sya nduuthĩ na kĩmena. Aiweta kana ene nthĩ makathima mũtongoi na wĩa wake, ĩndĩ ti ũteti. Osea Kĩmanzĩa na maũvoo. Baitũ mũriega. Mwathani agocwo. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Githumu kũya kauntinĩ ya Murang'a, Mũsumbĩ William Ruto nĩwathana kwaĩlya nthĩ ĩĩ ya Kenya kwa mĩrati ya maendeeo. Aiweta kana we ndesa ĩkonia na ũteti wa kĩmena na kũvalany'a ene nthĩ. Na Kenya hii, nataka niwahakikishie watu wa Murang'a na Kenya, tutabadilisha Kenya hii kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ile hatuwezi kufanya ni makelele, siasa, matusi, chuki. Hiyo haiwezi kutusaidia. Lazima tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, ndio Kenya iweze kwenda mbele. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana vai vata wa ũteti wa kelele, kĩmena na numangano. Aiweta kana kĩla ene nthĩ makathima nĩ ũthũkũmi wa atongoi, ĩndĩ ti ũteti. Na ndio hata wale wanashindana na sisi, mimi nimewaambia, hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya ukabila. Nyinyi leteni scorecard yenu. Mimi nitaleta scorecard yangu. Hawa wananchi wataamua. Si ni kweli? Yes. Yule amejenga barabara, akuje na barabara ile amejenga. Mimi nitakuja na ile nimefanya. Shule, waamue ile, walete ile shule wamepanga. Mimi nitakuja na yangu. That's how we are going to move the country forward. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ ũkonia maũndũ makonetye kĩsomo na aisũngĩa avingani make, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩinyaĩĩkya ilovia sya masukulu tene ũndũ vaĩlĩte, na ĩikũlya ene kĩanda maũndũnĩ ma kĩsomo kũia kĩsomo mbee. Mimi nataka niwaeleze wale wanaongea mambo mingi. Pesa ya first term tulituma first term. Pesa ya second term tumetuma second term. Ile imebaki kabla ya third term kufunguliwa, tutatuma pesa ya watoto wetu. We have made it deliberate. Haijafanyika siku ingine. Unajua, siasa hii Kenya ni mingi na watu wa kuongea ni wengi, lakini watu wa kufanya kazi ni wachache. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine. But those ones, they don't bother us because we know what we are doing. Na kwa hivyo, nawauliza wale wote stakeholders ya mashule yetu, tuweke masomo ya watoto wetu kipaumbele. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ, maũndũ ma ũteti maendee kwĩkinyĩa na kwongela ĩvyũvĩ kwondũ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte wa 2027. Atongoi nĩmendeka kũnengane ndaĩa vate kũtolonga mũuo kana kwĩkũna kĩthũi mbee wa ene nthĩ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Doctor Daniel Yumbya, ũla aineena kanisanĩ wa ABC Kaiyanĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kathianĩ. Waweta kana ateti mayaĩlĩte kwananganĩa masyĩtwa na ndaĩa syoo nginya ene nthĩ masakũe ala mekwenda. Ũneeni ũyũ nĩwongelwa vinya nĩ ũla waĩ mũyumbe wa Kangundo Katatha Maweu ayumya wĩtano wa mũuo vaa Kenya. Boni nũkũtũelesya. Daniel Yumbya aweta kana no nginya ateti methĩwe na ũĩ ĩla mekũnĩa maleve na kũneena na wasya ũtonya kwendeesya mwene nthĩ vate kũete numangano kana kĩndũ kĩtonya ũtolonga mũuo wa ene nthĩ vaa Kenya. Andũ maikethe na ngambathi. Andũ makaĩtya kula makĩte ũmbembeleza. Tyo w'o? Kwĩkata? Papaseni watu. Katatha, andũ mapapaswe. Yĩlĩ na Katatha tĩkĩta ũmbembelezana. Bembelezeni watu. Andũ maeke ĩkũna kĩthũi. Kula nĩ inyu mwĩ nasyo. Kula syĩ na ũ? Tyo inyu mwĩsũla mũkanenga. Na iko ve mũndũ wĩ na iko mũvuko kwake. Kwoou etha mũndũ nũkwĩtya kula, aeke kwĩkũna kĩthũi mũno ta wavikie. Aikũlya ateti kũnengane ndaĩa na mwanya wa kwĩkũnĩa maleve. O ta ũu nĩwenda atongoi ma makanisa kũũngama ngalĩkonĩ yoo na kũneena ũw'o maita ateti kwĩsĩla nzĩanĩ ila syaĩlĩte. Na tinengane ndaĩa. Na mũndũ ekĩa ũmbano wake, ũinewa ndaĩa, na mũndũ amina ila syake, aipata zaidi, ni sawa? Ĩĩ, na tũinengane ndaĩa, tũnengane ndaĩa, tuheshimiane. Watu waheshimu, kila mtu aheshimu mwenzake, kwa sababu kila mtu ako na haki. Na tũivoyanĩa, ũndũ ĩkanisa ndikatelemange, nenyu mapasta, simameni kwa ukweli. Mũndũ aneena ũla ũte wa w'o, mwĩa, hiyo haiwezekani. Ĩvinda ya ĩkanisa kũũngama mwanyanĩ yĩvikie. Ĩkwondũ nye nĩĩtya kula na wĩnyivyo, na nĩkĩta ũvembelesana. Andũ mavembelesane, na ala mekwenda ivĩla, mekie kĩla mũndũ awete ũndũ wekie. Syama syĩ kw'o, na nĩsyongelekile, by the way, syama isu syĩ kwongeleka. Na nĩ ũtia wa kĩla mũndũ kũũ kyamanĩ kĩĩ, akokĩlĩla kyamanĩ kĩva, kĩya kĩngĩ. Kwoou vai mũndũ, o na ethĩwa nĩ tikiti siũnenganwe, nyĩtawa nĩũngamĩte kyama kya Wiper. Lakini Wiper ĩkaema, nĩũngama ta Mũnyao wa Yũmbĩa, mwĩai nataĩwe. Mũyumbe wa tene kuma kĩlungu kya Kangundo Katatha Maweu nake wĩta no nginya kwĩthĩwe na mũuo vaa Kenya, na maũndũ ala maendee na oneka ti maseo, na no nginya atongoi matetheanĩsye vamwe kũete mũuo na kwĩka maũndũ ala maĩlĩte mbee wa mwene nthĩ. Andũ ma Kenya me na ũtũngũ mwingĩ wa mathiĩa mĩkalĩle ĩla meĩka ya siasa, nĩmatonya ũete kĩtuu. Ngai aneene na kyaũ? Ĩĩ, ethĩwa nĩ kũsakũana, ũla wĩsakũwa etĩkĩlwa, lakini ti ũkokita. Nĩmwĩsĩ kaũ nĩ mũthũku? Kethwa Kenya yĩthĩawa kaũ, o na ũthaithi ũtĩyĩka ata? Ũithaitha. Voyai Ngai nesa na mũmũvoya nĩ kenda me na tĩsya kwĩwa president ũteũtawala e ngalĩnĩ ũyũ. Silikalĩ ndĩtawalawa nĩ mũndũ e kyaũ? E ngalĩnĩ. Ndyaona kũndũ mũndũ ũtaendaa ofisinĩ, akai akekala nthĩ, na ekala nthĩ, aiethĩwa na mavata, na aisũanĩa, na mũthenya ũla wĩkaumya mwana asie kĩkosi, ayeteelwa. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa wa livoti ĩsu nĩyo ĩkũtũtũnga nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na twĩthwa tũyosa maũsũngĩo elĩ ngalĩkonĩ ya 23915, na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya Facebook. Rigathi Gachagua easya maemeewa makamwĩta Uhuru Kenyatta amatetheesye. Nũkwona Uhuru akwata mbau ũlei ta makamũsinda President Ruto 2027. Rigathi Gachagua easya maemeewa makamwĩta Uhuru Kenyatta amatetheesye. Nũkwona Uhuru akwata mbau ũlei ta makamũsinda President Ruto 2027. Tambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa James Kimanzi. Easya, ona makongela Museveni maitonyea Ruto. Jemo Mwes easya, never. Vena Pitali Mwangangi easya, ĩĩ. Na wa mũthya eetwa Kana Benja easya, zero. Ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwĩtwa Mazoni kuma Kalawani easya, makamwĩnũkya tene na no one term. Mũtongoi Philip Mũlĩli wa Kalawani nake asya, makwatana na Uhuru, maũndũ nĩmekwaĩla na maithi through vatena mathĩna. Nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu, na ĩndĩ nĩngũtũngĩlĩĩla ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, vala tũkwĩthĩwa ĩndĩ tweteele na kwosa ũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915, kana ngalĩkonĩ ya Facebook, na pia ngalĩkonĩ ya YouTube. Rigathi Gachagua easya, maemeewa makamwĩta Uhuru Kenyatta amatetheesye. Nũkwona Uhuru akwata mbau ũlei ta makamũsinda President Ruto 2027. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye ndũkaivasa. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, ũĩmi, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7 na ĩ ya wĩoo ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa kana twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano ĩtukũ 1 mwei wa katano twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 2 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Reverend Theophilus Maithya wa kanisa wa Jesus Connection Chapel Kabati nĩwathesya kana ndaakwata mbau mũteti o na wĩva nthĩnĩ wa kambeini sya mwaka wa 2022, aithingĩla kana ũtongoi ti mũvaka ũkaumana na mũtongoi wa ndĩni. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa kanisa ũsu, Reverend Maithya nĩwaelesya kana atongoi no mũvaka makanewa mwanya wa kũthũkũma mwene nthĩ, ayasya kana nĩ meko moo ovisinĩ ala makatuma vamanyĩka kana no maĩkĩĩkĩke kũtethya mwene nthĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Reverend Theophilus Maĩthya wa kanisa wa Jesus Connection Chapel, ũla wĩ Kabati, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwaweta kana kanisa ndwaacangĩa kũnyuvwa kwa atongoi ala me ivĩlanĩ oyu, na kũweta kana ũtongoi umaa kwa Ngai na ũthũkũmi wa atongoi asu nĩw'o ũkasilĩlwa nĩ Akenya ũnyuvanĩnĩ mũnene ũla ũkĩte. Ngai ndakosaa na Ngai ndavĩtasya, na vai mũndũ ũlikaa ũsumbĩnĩ ateolotetwe nĩ Ngai. Mũndũ w'onthe ũlikaa ũsumbĩnĩ ekĩawa vu nĩ Ngai. Wĩthĩe ena backup ya kanisa kana ndena backup ya kanisa, ekĩawa vu nĩ Ngai. Vai mũndũ wĩtĩkĩlasw'a kũsumbĩka nthĩ ta ĩno ĩ avoi maingĩvĩtũ vate kyaa kya Ngai. Ũu isu nĩyo position ya kanisa kana we are not wrong, and we were not wrong. Ukweli nĩ kana ũla weekĩiwe ũsumbĩnĩ eekĩiwe vu nĩ Ngai. About his performance, nũkũjajiwa nĩ vala ũkũkovikya myaka yake 5. Ĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ ũsu, Maĩthya nĩwaweta kana atongoi nĩmaĩle kũnengwa mwanya mathũkũme ĩvindanĩ ĩĩ me ũtongoinĩ. Ĩkĩa mũndũ katika any leadership position, tũsisye mũndũ vala wiĩte Ngai katika thayũ wake. Tũendeea kũadvise andũ, mekĩe andũ ũtongoinĩ ala maiĩte Ngai mbee. Kĩu nĩ kĩndũ kya vata mbee. Na number two, mũndũ najajiwe na performance yake. Ethĩa katika leadership position in another platform, nasiswe katika that platform, aperforme ata? Nũndũ mũndũ ũsu ethĩa ndethĩa faithful na kĩla kĩnini, ona anengwa kĩĩ kĩnene ndakethĩa faithful. So, tũmajaji kũlingana kũla kũngĩ mathũkũmie, ona ethĩa mathũkũmie in whatever capacity, tũsisye mũndũ ũsu aperforme ata, tũtanamba ũmũ-entrust na ivĩla nene. Tavany'a aiweta kana ũthũkũmi wa atongoi asu nĩw'o ũkatuma masyoka ivĩlanĩ kana kwĩnũkya nĩ ene nthĩ. Nake Wambua, na ũla wĩ mũtongoi kuma Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwendaa atongoi ala me ivĩlanĩ manengwe mwanya mathũkũme Akenya mateũvĩngĩĩswa. Aiweta Akenya makekĩa ũthimi wĩa wa atongoi asu na kũtw'a sila nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte mwaka twathi. Tũtananzĩa kaũ nũseo, tĩvika mwaka wa 2027, tũkamba kwĩkala nthĩ twasisya kĩla twasakũanĩa nĩtũkĩkwatĩte. Tĩkasye tĩthũkũmĩtwe, tĩ athũkũme. Na tavika mwaka wa 2027, nũseo andũ makethĩa nĩmavangĩte mĩtwenĩ yoo, twenda Kenya ĩw'a ata. Nũndũ Kenya kwa myaka 60 twĩ na wĩyathi, twaĩle kwĩkala nthĩ twasisya ve na kĩvathũkany'o kya serikali ila syaĩ kw'o na serikali ĩla yĩ vo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Twĩlekany'a na maũvoo asu nĩ kana makanisa mbee wa 10 mũtitũnĩ wa Ngelani na ala mĩio yoo ya wini ĩnooyĩtwe ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli kwĩ ũmũnthĩ no maendee na ũnyamaa. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla wĩtano ũendee na kumw'a kwĩ maovisa ma ũsesei isionĩ ithi kũtuumany'a maũndũ ma ũsesei na kũĩkĩĩthya kana nguthu ya nzangili ila syĩthĩĩtwe ivithũkĩa makanisa nĩsyosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Namo ene nthĩ maikũlw'a makũnae livoti ma kũsĩĩa ũng'ei ũũ nĩ kana kumĩlya nzangili isu. Daniel Mwongele na maũvoo. Ĩkanisanĩ wa New East Africa Church ũla wĩ Kyũmbũnĩ, Ngelani, kauntinĩ ya Masaku. Nao walijaribu kuvunja kufuli ya kwanza, safe room, ambapo kulikuwa kumewekwa rack na keyboard, mixer na vyombo zingine. Ũũ nĩ ũmwe katĩ wa kanisa ila syendee na ũkũnĩka vanene ĩtina wa mbũlĩli kũvithũkĩa kanisa isu na kũya syĩndũ sya ikonĩ, mĩio ya wini, katĩ wa ingĩ ila itiĩte makanisa mainyamaa vanene. Kwaya yĩ nthĩ nũndũ tũnaendaa kunya volume 3, na yu kwa oyu vaitonyeka. Nũndũ mbathi isu twaunya no twĩyĩkaa maũndũ maitũ, tũkaendeea na kwaka ĩkanisa. Na nona andũ aingĩ ala vaa ĩkanisanĩ, aingĩ na akũũ, aingĩ no mũika mũnini ũũmantha ona kũhustle, ti aĩ twĩmbwaa na mbesa. Vala tũũlikana naĩ manoyĩte New East Africa Church Kyũmbũnĩ, moya Glory Bible Church Kamũthanga, na masyoka yu AIC Kĩtulunĩ ĩla yĩ Kamũthanga. Yĩla twĩsĩ nĩ ĩkanisa yĩthĩĩte na ũsangili wa kũyangwa, nĩtwĩsĩ kana AIC Kĩluonĩ nayo nĩnoyiwe ĩiko ya ngasi na syĩndũ ingĩ sya ĩikonĩ. Ũũ wĩũka wĩtano ĩla ũendee na kumw'a kwa maovisaa ma ũsesei kũsyĩmana na mbũlĩli isu, kũĩkĩĩthya makanisa nĩmaeka kũthĩna. Yu twendaa asya ũsangili ũsu nĩwaĩle kũũngama kĩtumi nũndũ manenge nyũmba sya Ngai ndaĩa. Nĩtwĩsĩ nĩ makanisa maingĩ moyĩtwe, talisya vaa Agape Church Mĩtavonĩ no ĩnooyĩtwe. Kwoou kũvĩ makanisa nĩ maingĩ na isyĩko nĩ mbingĩ. Kĩla tũũsaanĩw'a mĩio ĩ, andũ aa mekũya tũinesa ũmanya menda mayenda ũtwaa mĩio ĩ va. Either twĩsũanĩa meũya makatee o kũu syũawa, tĩkona ta meũya nũndũ kwĩna siasa mombany'e mĩio ya public address, kana makentha maikũna sya mbandi. Kĩla ndonya uny'a ũkany'o nĩ makanisa manewe ndaĩa nũndũ nĩ nyũmba sya Ngai. Namo ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩtha maikũna livoti ma kũsĩĩa syĩko ta isu na kwĩka kũvithĩlĩĩla mboleli isu katĩkatĩ wa ene nthĩ. Enda kuny'a ũkany'o kwa ala mekũya makanisanĩ matonye ũnenga nyũmba sya Ngai ndaĩa, na nĩngĩ tũyasya ta ene nthĩ nĩtwĩsa osa atũa ĩla tũũkwatĩkana na ũmwe na tũimũtwaa mĩaonĩ nĩ kana atonye ũvikĩĩa na ũsikatĩwa. Kwoou twĩkũlya silikalĩ kenda ve ũndũ ũtonya ũtwĩka, kana nĩmatonya ũtũmanthĩa nini asikalĩ aa, ũkethĩa nĩmatũetee o kũu makanisanĩ, ũkethĩa nĩmeũtũkwatĩa makanisa, kenda ĩvatonyeka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kyũmbũnĩ, Ngelanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Na tũlika mavoo ma ũmakya nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma Ivumbu kĩvalonĩ kya Ngilũnĩ kũya Mbooni ũmĩlonĩ wa sua nũendee na kũũya na kũtiwa ũte na ũsũngĩo ĩtina wa mwana woo wa mwĩĩtu kwĩthĩwa anakimiwe nĩ ngalĩ mũvaka kũtiwa nĩ thayũ wake kauntinĩ ya Masakũ lelũnĩ wa Kangundo kũthi Ilovi vakuvĩ na sukulu ũmwe na ũla wĩsĩkĩe ta Katunge Junior Academy, vala ndeleva ũla ũnamũkimie ũnasembie na kwaĩa mũmbĩnĩ. Yu nĩmekumya ũkũlyo kwĩ mũndũ w'onthe wĩthĩwa e na ũtonyi wa kũmatetheesya kũmanya ũla ũnatwaĩĩsye kĩko kĩĩ amatetheesye kũkwata aki, o mayĩkaĩla ũla wĩthĩwa aneekie kĩko kĩu eyumĩlye amavete ũito ngoonĩ syoo. Titus nũtũmbanĩsye maũvoo. Mũtinda Kĩmale, na ũla nĩ ĩthe wa mwĩĩtu ũũ, nĩwaelesya ũndũ ũnavikĩwe nĩ ũvoo ĩũlũ wa mbanga ĩla ĩnatiie mwana wake na maũmĩsye mai, vala ũnoosie ĩtambya ya kũtambũka kũmũtwaa sivitalĩ, ĩndĩ ĩtina wa masaa mavũthũ e nzĩanĩ ũnavikĩwe nĩ ũvoo ũngĩ wa kyeva ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mwana wake, na vala ũneethĩiwe aitambũka na kwĩthĩa mwĩĩ wa mwana wake nthĩnĩ wa nyũmba ĩmwe ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na kwĩ matukũ 24 ma mwei ũũ wa kana, nĩnakwatie ripoti ya kwamba kana ve mwana wakwa wakwata mbanga mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kangundo Road, vakuvĩ na Katunge Junior. Na kuma naumisye savalĩ kũthi kũmanya ũwau nũndũ nyie kũkũnĩwa simũ nakũniwe, neewa mwana e sivitalĩ na aendee na kũitwa nĩ ndakĩtalĩ. Twaĩ mwendo wa saa 2 sya wĩoo, na nyie ndyaĩ na ũtonyi, ndyaĩ na means syonthe syaitwa no tuma mbika vandũnĩ vau. Na nyie neea ndakĩtalĩ, neea mũsikalĩ wangu, nĩnakũnĩtwe simũ mũsikalĩ. Namwĩa nĩambũmĩĩsye, the following day, ũnĩ wake wa matukũ 25, nĩngũjaribu juu chini nĩvike vandũnĩ veva, vandũnĩ vau. Kũvikĩa ngĩvika ũtunenĩ, nĩvo nakwatie simũ ĩngĩ. Simũ yambĩa kana vandũ vaa nĩ ta vathi naĩ, kana mwana nĩ ta watũtia. Kwoou nyie ndyuma mũsyĩ, naumĩte mũsyĩ nĩendete ũsisya mũwau, lakini kĩkw'ũ nakĩtavĩw'a nzĩanĩ. Mũtinda nĩwaelesya kana ĩtina wa kĩkw'ũ kya mwana wake, ũthĩnzi nũnatwaĩiw'e, vala mosũngĩo manoonanisye kana mũtwe wa mũtũtia ũnaĩ mwatũku o ũndũ ũmwe na nthakame kũlika w'ongonĩ wake, kĩla kĩnothootheie kĩkw'ũ kya mwana wake. Kuma vu nĩnavika Masakũ, nĩnaendie mochari, na nathi neethĩa mwana akometw'e mesanĩ ĩũlũ, na navuĩwa. Nakũlw'a kana nĩw'o, nasya ĩĩ nĩw'o. Yu kuma vu nĩnambĩĩe ũshughulĩka na ũndũ ũtonya kwĩkwa postmortem. Postmortem amina kwĩkwa aneethĩiwe nĩ thĩna wa, nĩwaũmĩie mũno mpaka kyongo kyake weethĩa ona, yaani, kyaĩ kĩkw'ũ kuma ngalĩko ya ĩtina mpaka kũvika vaa kwela ĩũlũ wa matũ. Kethĩa kĩ kyatũku. Na kuma vu nĩnooniwe nĩtamumisye nthakame ĩla yatumie kĩkw'ũ kĩĩ kĩthĩwa kwa mĩtũkĩ. Yu ma mũsyĩ ũũ nĩmekwĩkaĩla mũndũ w'onthe wĩthĩwa na ũmanyi ĩũlũ wa ũla ũnatwaĩĩsye kĩko kĩĩ amatetheesye kũkwata aki. Angĩ maimwenda eyumĩlye na kwĩneeny'a nĩ kana mathike mwana woo na ũthalĩku ngoonĩ. Nĩ kuma vu nĩndonya ũkũlya ũkũlyo, mũndũ wĩtha ew'a ũla wavikĩwa nĩ lipoti ĩsu, akesa kwona ũndũ ũtethya kana akew'a ngalĩ ya kina nĩyo no kwĩka ata, na we mwene we weekiu, ũketha wasembie ũikĩa mob. Nũndũ kĩu no kĩndũ twĩsĩ kĩthĩawa, no wĩyumĩlye ũkongoya lĩu tũkoka tĩkekala onthe tĩkwatĩanĩa. Kũlya silikalĩ vamwe na atetei ma haki sya ene nthĩ matũtetheesye kũmantha mũndũ ũũ wĩkie kĩndũ kĩĩ na eevitha, na ndakatw'ĩke nĩwe responsible. Nĩkũlya kwa ndaĩa ethĩwa ĩvatonyekana aumĩle. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ũtũinĩ wa Ĩvumbu kĩvalonĩ kya Ngilũnĩ Mbooni ũmĩlonĩ wa sua kaũndinĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩkwatĩw'a kana ĩndĩ aki nĩkũatĩĩwa na mũsyĩ ũsu, ĩndĩ wĩmanya ũla ũnatwaĩĩsye kĩko kĩu. Tũisonga na mbee nĩ kana mwene kĩvĩla wa amũika nthĩnĩ wa kyama kya Wiper vaa Kenya, Julius Umoja, nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma ĩlembeta ya Ũkamba kana ĩlembeta ya Nyanza nĩyĩthĩwa yĩmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũtw'ĩka mũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Aiweta kana ĩsu ĩkethĩwa ne nzĩa ĩmwe ya kũĩva Kalonzo ĩtina wa ũmũkwata mbau ũla waĩ mũtongoi wa kyama kya ODM, mũtũtia Raila Odinga, kwa mavinda atatũ. Umoja aneena ũu sokonĩ wa Ikombe kũũ Yatta kaũndĩnĩ ya Masakũ, ĩtina ũkomana na amũika na amwaitũ ma kyama kya Wiper, vala mbaĩ ya Kamba yakũlw'a ĩsakũe atongoi onthe na kyama kya Wiper, na kũleana vyũ na atongoi ala methĩĩtwe mateũmakwata kana mateũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka. Sasa mtasema hivyo. Yenu ya Azimio tunaenda kulipisha ikifika 2027. Hiki chama cha Wiper, sisi wakati ambao Raila Amolo Odinga alikuwa ametuacha, alikuwa ametuambia ametuacha na baba mwingine. Huyu baba si mwingine, labda ni Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na huyo pia vile vile ndio kipenzi cha Wakenya, kwa sababu sisi tunajua adui ya Wakenya ni Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye anaitwa Kasongo. Siku ya leo tumekuja hapa ili tuweze kusikiza nyinyi watu wa Ikombe mnasema nini? Nyinyi mnasema nini? Mnasema nini? Nione one time, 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 one time. Mko one time? Tunampeleka nyumbani. Na sisi tunakipiga Daktari Stephen Kalonzo Musyoka akipitisha vitu za Mheshimiwa Ruto, huyo tunampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Si namna hiyo? Sisi tunataka block. Kila kitu Wiper ikuwe block. President tutapea nani? Wiper. Si namna hiyo? President tutapea nani? Governor? Governor? Senator? Women rep? Mbunge? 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 MP? Mbunge? Mbunge? MCA? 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 Mũthenya ũmwe ĩtina wa mathiko ma andũ mũonza ala mowaiwe nĩ andũ ala mekwĩsilĩlw'a ta aĩthi ma ngamĩle ma mbaĩ ya Kĩsomali wathanthatũ mũvĩtu kĩsionĩ kya kwa Kamari Seikuru Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, ũsũngĩo mwĩthĩanu wa kũmina ngusanĩsyo katĩ wa mbaĩ ilĩ no ũendee kũmanthwa ĩtina wa ũvungũlu wa mũuo kũkũsĩĩwa kyumwa kĩĩ kyonthe. Ngusanĩsyo ii inakũsĩĩie kũvalana kwa viasala sokonĩ wa Mwingĩ na ũkui lelũnĩ wa kuma Garissa kwĩsĩla Ũkambanĩ kũthi Kĩsũanĩ. Ngalĩ ilasimĩka kũkomwa kĩtuonĩ kya volisi kya Mwingĩ kwa mĩthenya kauta, nasyo viasala sya ene nthĩ ma mbaĩ ya Kĩsomali iivingwa, kũvithũkĩwa na kũvingwa kana kũvingĩwa ĩtambya yĩla ĩnavalanilye mũuo kyumwa kĩima. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmaendee kumanĩa ĩvithũkĩa yĩĩ kũu maikũlya mbaĩ ii ilĩ syĩkale na mũuo na ũsũngĩo wa kũtũa ũimanthwa, vala nayo silikalĩ kwĩsĩla minista mũveanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen yathanie silikalĩ nĩ kũtumany'a mũuo mĩvakanĩ ya Kitui na kaunti mũtũi ya Tana River na Garissa. Ĩno nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Mũlei Mũlinge. Ngusanĩsyo katĩ wa mbaĩ ilĩ syambĩĩsye matukũ 29 ma mwei wa katatũ mwaka ũũ ĩtina wa mũĩthi mũkamba wa myaka 44 kũawa nĩ andũ ma mbaĩ ya Kĩsomali ala melĩlwe kwĩtha me aĩthi ma ngamĩle ala maĩthasya kĩsionĩ kya Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui vakuvĩ na mũtitũ wa nyamũ wa Mwingĩ. Ĩvithũkĩo ĩla yatũngĩthiw'e nĩ Akamba mũthenya ũmwe ĩtina ĩla nĩ matukũ 30 vala Asomali ala mowaiwe nĩ Akamba na ũthũ wa mbaĩ ii ilĩ kwambĩĩa. Nthĩnĩ wa kĩla kĩnonekie ta ĩvithũkĩo ya kũĩvanĩsya wathanthatũ wa kyumwa kĩvĩtu, mbaĩ ya Kĩsomali ĩnavithũkĩe na kũaa Akamba mũonza kĩsionĩ kya kwa Kamari wodinĩ ya Sikuru kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Na wakombelelya ũu kũaa kamwana ka ũkũũ wa myaka 14 kala kanaĩthasya na kangĩ ĩtambya ĩla ĩnothotheie kũvalana kwa mũuo kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingĩ kwa kyumwa kĩima. Kwambĩĩa kwa kũkwata taili katĩkatĩ wa lelũ wa kuma Garissa kwĩsĩla Mwingĩ kwĩsĩla Kibwezi kũthi Kĩsũanĩ na kũvinga lelũ ũsu, kũthi kũvithũkĩa kwa nduka sya Asomali sokonĩ wa Mwingĩ na kũivĩvya nĩkw'o kũnaĩ kĩnya yĩu kĩsionĩ kĩu kwa kyumwa kĩima. Ũĩthi wa ngamĩle nĩw'o kĩtina kĩnene kya ngusanĩsyo ii vala aĩthi aa ma Kĩsomali matambũkĩte kuma kĩsionĩ kyoo kya North Eastern kũka Ũkambanĩ kũmantha ũĩthyo. vala mavinda amwe ngamĩle ii syĩthĩĩtwe ikĩla kuma mĩũndanĩ ya Akamba ĩla ĩkomboe kũlika mĩũndanĩ ya atũi na kũya na kwananga malĩu, ĩtambya ĩla ũthothete ũthatu katĩ wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingĩ na kaũntĩnĩ ya Kitui kwa jumla. Ome, serikali ya Ruto. Ome, ithyĩ twĩ andũ Akamba, twathĩna matukũ metu kwa chani chukusa. Gen Z, watu makĩta ũtĩnyĩ ũtũthĩny'a. Na nĩna woo nũndũ wa syana sitũ ila sikũawa na Asomali, na twĩna wĩkwatyo kana andũ asu twĩvulanĩte namo. Kwoou twĩkũlya silikalĩ ya Ruto ĩtũmanthĩe ũla ũndũ tũũkwata mũuo. But you also read a political motive. Aineena na andĩki ma mũvoo kana o kyumwa kĩĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũnaumanĩie mavithũkĩa na ngusanĩsyo katĩ wa mbaĩ ii ilĩ, kũu ĩkũlya ene nthĩ kũia ũte ngusanĩsyo syoo na kũtumany'a mũuo. Na o ta ũu, silikalĩ ĩla ũnonanisye wia wa kana nĩtonya ĩthĩa yathũkĩa ngusanĩsyo ikũendeea mĩsinginĩ ya kĩũteti. But you also read a political motive into this, because this has never happened. We see an intention of this administration escalating it and get an excuse even to delay the next elections, because that conflict can spread very fast. So we are saying, don't fall into that trap by Duale. Anasema hatuwezi kwenda Garissa, tupigwe mawe, ama tupigwe risasi, tutaenda. These are some of the things we shall document against people like Duale to take them to International Criminal Court. If there is mass evacuation of the people from Garissa, Wajir, Mandera, and you know that is a crime against humanity, mass displacement of people, Duale will be held responsible. Ethĩwa wĩ leader wa kuma Mwingi North kana Kitui County, na nĩwĩsĩ nũ benefit ya in one way or another through kĩtheka kĩĩ, whether wĩ mũndũ mũnene kana wĩ mũndũ mũnini, nũndũ wa andũ asu manoaiwe, tafadhali vetangane na kwenda kũmbenefit katika kĩndũ kĩtonya kũkwetea kĩumo we na family yaku na nzyawa syaku. Nĩenda ũndũ andũ mekalaa myaka ĩno ĩtatũ maendee kwĩkala w'o, na anasiasa, etha na atongoi ma w'o, mayeka ũtũmĩa mĩvaka na ngamĩle na mĩũnda ta agenda yoo ya siasa. No ithyĩ tũkatuma kaũ ũsu ũũngama, kwondũ ũndũ ũla tũkawosa. Nĩkũlasya atongoi onthe ma Kenya tũtonye kũũngama na kũmanya kana ndĩni syonthe twĩ vandũ vamwe, vai kaũ ũtonya kũendeea. Ona ethĩwa nĩ Asilamu, ona ethĩwa nĩ Asomali, vai Mũsomali ũtonya kũete kaũ, ata Satani ũtonya kũete kaũ. O na wĩ o vo, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nũnavyaĩe ĩtheka ndeto isu aiweta silikalĩ nĩkũtuma mũuo kĩsionĩ kĩu, vamwe na mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui, Tana River na ĩla Garissa. Katika boda ya Kitui na Garissa na Kitui na Tana River bado kuna uchokozi kati ya wale wanaitwa farmers na wale ni pastoralists wenye wako na ng'ombe. Lakini pia hata hiyo tumedhibiti. Mliona juzi nilituma regional commissioner wetu na regional security team wamefanya baraza kwa sehemu zote. IG amedeploy police. Unaona kwamba kuna stability also. Call upon all communities within the affected areas to exercise the highest degree of restraint, desist from any retaliatory actions, and embrace dialogue and lawful mechanism to conflict resolutions. Retaliatory attacks must stop immediately. Sisi hata tumeongea na wabunge wenye wanatoka North Eastern, na wote tumekubaliana ya kwamba ngamia zote zitoke Mwingi North, zitoke Kitui County, zirudi huko na watu waishi kwa amani. We must not fall into the trap of creating the wrong impression that the Kambas and the Somalis are at war. We are not. The problem is those bandits hiding behind camels to kill people. Ngĩlivoti ya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nende mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu Ĩkũmbĩ ya Siasa nĩyo ĩkũtindĩĩa vilingi witũ wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mwenwa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko tweethĩwa nake Teresia Mwende. Maũvoo mbeange tiũnengelelya mwendonĩ wa saa 3. Tiwa nesa. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, matu, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa mbua, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, matu, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 29. Kauntinĩ Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩthĩa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 24. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa mbua isionĩ imwe masaanĩ ma kĩoko, matu, sua ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 31. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annette Mumo, tiwa nesa.